Yun po ang mga minasunod. Petition Mass for passing the nursing board exam and Thanksgiving Mass. And petition Mass in honor of Divine Mercy offered by Ella Francia Balindan, Mrs. Maribel Bernal and family. Thanksgiving Mass for birthday blessing of Abel Rillion, dulot ni Mr. and Mrs. Eva Rillion and family. Thanksgiving Mass offered by Mr. Ronald Moruda. Thanksgiving Mass in honor of Divino Rostro and Our Lady of Piña Francia, dulot ni Mrs. Leticia Celeste. Thanksgiving and petition Mass, dulot ni Mrs. Helen Corey and family. Thanksgiving Mass offered by Mr. and Mrs. Ben Lita and family. Thanksgiving Mass for birthday blessing offered by Mrs. Rosemary Broca. Thanksgiving Mass offered by Mrs. Rosemary Broca. Petition Mass for successful operation Abrile Nicole Bisorio, offered by Raquero family. Petition Mass for healing and petition Mass for safe travel by Adrian Cortez, offered by Mrs. Maria Cortez and family. Thanksgiving Mass for birthday blessing of Rosalina, Ara, and Arian, dulot kang Sakido family. Thanksgiving and petition Mass offered by Mr. and Mrs. Noel Celeste and family. Petition and Thanksgiving Mass offered by Mrs. Nina Malate and family. Thanksgiving Mass in honor of Divine Mercy and Divino Rostro and Divine Mercy offered by Mr. and Mrs. Tony Pana and family. Para sa kapahingaluan kan kalag ni George Sr., dulot ni Cyril Africa. Sa kalag ni Jose Jr., dulot ni Mrs. Magdalena Tibli and family. Para sa gabos na mga kalag sa purgatorio, dulot ni Mr. Ronald Moruda. Para sa kapahingaluan kan kalag ni Isidro, kalag ni Josaphat, dulot ni Mrs. Mayet Montesor. Sa gabos na mga kalag sa purgatorio, dulot ni Mrs. Alma Garbo Asin kan familia. Ngunyan yaon na po kita sa ika-21 Domingo kan ordinaryong panahon. Si Kristo nagpili nin mga lideres na iyon mapadagos kan sa iyang misyon, asin urog na pakusugon ang pagkasararo sa simbahan. Dinawa na Jesus ang mga apostoles kan kapangyarihan, tanganing maotob ninda ang sa endang katungdan. Ipamibi niya to sa selebrasyon ngunyan, nakitagabos magkaburunyog sa pagtinarabang tabangan, tanganing ang simbahan padagos na magtalubo ki Kristo. Mga tugang matindog pa ang gabos sa pagpuon kan selebrasyon.
Sa ngaran ka na Ma, asin ka na Aki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurangan ta. Ang pagkamuot kan Dios. Asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo po ang gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untahan sa itong mga kasaalan, tanganing magkanig ko kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Salako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, pinagkasala ko din makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamikbi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa tuwan Diyos sa mga kamhan, asin pakapatawadan sa itong mga kasaalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Nawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat at uninungan, sa mga taong marahayan mo. Inuumaw mi ka, inurugyaw mi ka, sila sa pami, ika pinapamuraway mi, ika pinapasalamatan mi ka. Ulitan na pula mo, kamurang bayan, kamurang na Diyos, alin langit nun, Diyos ang mawakang ama. Kamurang na kinugtong Jesucristo, kamurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka naman. Ikalan at para ka ng mga kasalan kan ginaman, kaheraki kami. Ikalan at para ka ng mga kasalan kan ginaman, pagbuas sa mong pagkingahirap. Ikaw na nagtutukaw sa tuugan Ama, kairaki kami. Tayo kasanaan ka na, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urong kalang ka. Jesu Cristo kaiba, ng Espiritu Santo, sa kapurawayan kan Diyos Ama. Mamibig kita. O Diyos, na ginibo mo ang kaisipan kan mga paratubod, na maginsaro sa buot tawan, sa imong banwaan, nakamutan ang binubuot mo, na mauton ang pinapanuga mo. Tanganing sa tahaw kan mga kinabanon na katibaadan, ang samong mga puso mapamugtakdihan, kung sa inyaon ang mga tunay na kaugmahan. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niyamos sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahadi kasaro, kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen.
Matukaw po tabi para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag, kan paagi nin Diyos sa pagtao nin responsibilidad sa iyang pinili. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Olay kan kagurang ng Diyos, Kishebna, mayordomo kan palasyo, itutok lang taka hali sa imong katungdan, asin bubutungon hali sa imong pwesto. Tara sa aldaw na iyan, aapudon ko ang surugoon kong si Eliakim, na aki ni Hilkias. Gugubingan ko siya kan sa imong tunika, hahabayan ko siya kan sa imong salihoy, asin sa imong kapangyarihan, itatao ko sa iyang kamot. Magigi siyang ama sa mga taga-Jerusalem, asin sa harong ni Huda. Ibubugtak ko ang Yahweh kan harong ni David sa iyang abaga. Magbubukas siya asin mayo ning magpipinto. Magpipinto siya asin mayo ning magbubukas. Itataldo ko siya siring sa rasok na masarig na lugar, asin magigi siyang mamuraway sa trono para sa harong kan sa iyang ama. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Kagurangnan ang pagkamuot mo sagkod paman, hari pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. Kagurangnan ang pagkamuot mo sagkod paman, hari pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. Magpapasalamat ako sa imong kagurangnan, nin udok sa puso, tadinangog mo ang mga sinabi kan sa kuyang uso. Sa atubang kan mga Diyos, magtutugtog ako sa imo, magsasamba ako sa banal mong templo. Kagurangnan ang pagkamuot mo sagkod paman, hari pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. Magpapasalamat ako sa imong ngaran, huli kan karahayan mo asin katotoohan. Kang aldaw na ako mag-apod, sinimbag mo ako. Pinadakula mo ang sakong kalag, an kusog. Kagurangnan ang pagkamuot mo sagkod paman, hari pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. Tahalangkaw ang kagurangnan, asin mapagkumbaba, hinihiling. Alagad ang mapag-abaw-abaw sa harayo namimidbidan. Kagurangnan, ang karahayan mo sagkod paman, ang magagibo kan sa imong mga kamot, daimo pagpabayaan. Kagurangnan ang pagkamuot mo sagkod paman, hari pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. An kasakitan asin kulog, kabtang kan buhay nin tawo. Kun an kasakitan akuon, ini pwedeng makabukas kan sa tuyang mga mata, tanganing mahiling ang tunay na kahulugan nin buhay, asin makadara sa sato sa pagsulsol. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. O kaladman kang kayamanan, kadunungan asin kaaraman, kan Diyos, Aba, daay marururop ang sa iyang kabutan, asin daay masisiyasat ang sa iyang mga dalan. Tas si Isay ang may aram kan isip kan kagurangnan, o si Isay ang naginiyang parahatol, o si Isay ang inot na nagtao sa iya, asin may katanusan bayadan. Tahali sa iya, huli sa iya, asin para sa iya ang gabos. Sa iya ang kamarawayan sagpud paman. Amen.
tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog pa ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imo espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, susug kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pag-abot sa rehiyon nin Cesarea Filipos, nagapot si Jesus sa mga disipulos. Si Isay sa paghuna kan mga tao, an aki kan tao. Nagsabi sinda, si Juan Bautista, daa. An iba, si Elias. An iba maan, si Jeremias. O saro kan mga profeta. Ang sabi niya sa inda, kamo si Isay ako sa paghuna nindo. Nagsimbag si Simon Pedro, ika an Kristo an aki kan Dios na buhay. Nagsimbag sa iya si Jesus, paladan ka Simon na aki ni Jonas. Huli tabakong laman asin dugo an nagpahayag sa imo, kundi an ama kong yaon sa langit. Asin ako nagsasabi sa imo, ika Pedro, an gapo na iyo an tutugdukan kukan sa kong simbahan. Asin an mga trang kanin impyerno da ikaiyan makakadaog. Itatao ko sa imo an mga liabe kan kahadean kan langit. An anuman na bugkuson mo sa daga, magiging bugkos sa langit. Asin anuman na hubadon mo sa daga, magiging hubad sa langit. Dangan, pinangaladan niya ang mga disipulos na mangusip na siya, iyo, ang Kristo. Mga tugang, ang marahay na barata kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Good morning po sa Saindo. Good morning po, Father. Ang sa tuya pong mga binasangon yan na babasahon, enot na babasahon sa libro ni Propeta Isaías. Asin sa tuyang ikaduwang babasahon, manunungod sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Asin sa tuyang ebanghelyo, ang ebanghelyo ni San Mateo, nagpapagirumdom kang otoridad na itinao kan kagurangnan sa mga tao. Na sa enot na babasahon, ang tinauan nin otoridad kan mahal na Diyos, susog sa istorya ni Propeta Isaías, na hinalian ning otoridad si Shebna, asin itinao ki Eliakim, na nagpapagirumdom an authority, an posisyon, bako pong possession. Bakong itong otoridad na nang-aabuso, kundi nagsiservisyo na ang nagtao ang mahal na Diyos. Parehas man po sa ebanghelyo niya to. Sa ebanghelyo ni San Mateo,
Si Isay an apostol na tinawan nin liyabe kan mahal na Diyos ni Jesus. Mayong iba kundi si Simon Pedro. Kaya baga, sabi sa tuyang ebanghelyo, you are Peter, and upon this rock, I will build my church. Ano po? Dahil man sinabi ni Jesus na, you will build your church. Kundi, I will build my church. Buot sabihon, bako ining simbahan ni Pedro. Simbahan ini tinugdas mismo literal ni Kristo. I will build my church. Buot sabihon, bako ining gibo kan tao. Gibo ini kan mahal na Dios. Kaya, ang grasya na nagdadalihig digdi, bakong gikan sa tao, kundi gikan sa mahal na Diyos. You are Peter, and upon this rock, I will build my church. Yan ang enot na tema sa satuyang mga binasa po. Ikadua po, may aki po da. Sabi kay ning lolo, ano ita, dahil ka nag-eskwela. Sabi man ni Onald, tayo ning aki. Sabi ka tong aki, grade 3. Relax ka sa nalo. Sagot ta ka lo. Ano ta dahil ka nag-eskwela? Kalunis-lunis? Dahil ka nag-eskwela. Ata lo, relax ka sa nalo. Sabi naman kaning lolo, ano na daw kaning paaram na naman? Baka may kalintura, kulog ngipon, o kaya kung ano. Maray pabakalan kong royal. Tapos Skyflex. Pagtaod-taod po da, nag-abot na si maestra. Nailing kan lolo sa may gate. Noy, ano ta? Palaog ang sa imong maestra. After 5 minutes, kadakol lang maestra, pati si principal. Sabi kang lolo, Noy, tago ka ngayon, Noy. Magdumang ka sa kwarto mo. Magkagang labakarang basa. Maghigda ka. Sabi kang tatay, ay lolo, paluwas na daa. Kinaputan kang aki. Si kamot ni lolo, Lo, balik niya, Lo. Taano man niya? Ang paaram ko po sa indalo, gadan ka. Kaya, Lo, ikaw magbalik, bako ako. Madunong. Ang dunong kang tao, mga tugang, minsan limitado, minsan napapangirit kita. Alagad, so sa tuyang ikaduwang babasahon, ano ang description ni San Pablo sa kadunungan kan mahal na Diyos? Basahon ko po sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kung ano ang kadunungan, o kaladman, kan kayamanan, kadunungan asin kaaraman kan Dios. Aba, dai marururup an sa iyang kabutan, asin dai masisiyasat an sa iyang mga dalan. Tahali sa iya, huli sa iya, asin para sa iya ang gabos. Sa iya an kamurawayan, sagkod paman. See? Na ang gabos na dunong na ini, do ang tao minsan madunong man, pero ang pinakamadunong iyo ang na Diyos. However, sa kadunungan kan mahal na Diyos, ano taan otoridad na gabos na ini, itinugon sa tao nakaparehas ta. Ano ta bakong itinugon ki Santa Maria na ina kan Diyos? Ano ta itinugon ang mga propeta sa lumang tipan ki Eliakim sa tuyang enot na babasahon? Ano ta itinugon ang otoridad kang simbahan, ang susi kan simbahan, itinao ki Pedro. Na si Pedro nga ni, tulong beses pinagnigaran si Jesus. Ano ta sa kadunungan kan Diyos, itinao ang gabos na otoridad na ini sa tao na minsan nagkakasala man. Ang simbag po, iyon na, ang kadunungan kan Diyos, bakong kaparehas kang kadunungan niyato. Dai ta pwedeng paglimiteran ang kadunungan kan Diyos, taan kadunungan kan Diyos, labaw sa kadunungan kan tao. Kaya nga po,
Si Jesus naging tao, tanganing ang dignidad kan tao, maging kapatis kan dignidad kan mahal na Diyos. Tanganing maapresyar niya to, ang presensya kan mahal na Diyos, dawa da niya to nahihiling, kaya ang Diyos naging kaparehas po niya to. Ano man pala ta si Jesus nagbalik na sa langit, ano ang sa tuyang assurance na kita makakalaog man sa kahadean kan mahal na Diyos. Kung ang autoridad na ini itinao kay Pedro, ini na pong ebanghelyo po niya to ngunyan, na pirming sinasabi ni Jesus, si isay ako sa pag-iling kan mga tao. Ano ang sabi ni Pedro? You are the Son of God. Ika ang Mesiyas. Kaya, kan itinao sa iya, Simon, son of Jonah, from now on, you will be called Peter, rock. And upon this rock, I will build my church. Sa mga tataramon na ini ni Jesus, itinaon ni Jesus ang otoridad na kung ano man ang dai palaugon sa langit, digdi sa kinaban, dai mapalaog sa langit. Kung arin man ang palaugon, digdi pa lang sa kinaban, mapapalaog sa langit. Depende sa otoridad na tinaon ni Jesus kay Pedro. Kaya, si Jesus nagtugdas man kan 7 sakramento, tanganing kita man, despite kang kaluyahan niya to, digdi sa kinaban na dakakagibo kita ning kasalan, igwa kita ning assurance na kita makakalaog sa kahadean kan mahal na Diyos. Amen? Kaya po, dawa kita minsan nakakataram ning malain, minsan nagiiwal ka mo kan agum mo, ay aral daw pala niya, Father. Bako man nga minsan, aral daw, dadawa aral daw ka mo nagiiwal kan agum mo, may sakramento kan pagkumpisal. Nagsisimba kita every Sunday, tanganing ang satuyang kaluyahan bilang tao, makonsagra sa paagi kan mga sakramento na tinugdas kan mahal na Diyos na itinao ang otoridad sa simbahan kay Pedro, sa simbahan sagkod kay Pope Leo, na iyo po ang inaapod niya itong apostolic succession. Kaya po, mga tugang, sa katapos-tapusin, sa sobrang dunong kan Diyos, dahil pwedeng limitaran kan tao. Dahil pwedeng idisganar na si Pedro man nga ni ngayon, nakagibo man kasalan. Kundi sa kadunungan ng Diyos, itinatao ang grasya kan mahal na Diyos para sa gabos na tao. May kasalan man yan o mayo. Taninhulita ang kadunungan kan Diyos dahil pwedeng ipantay sa kadunungan kan tao. Taninhulita ang gabos na grasya itinatao para sa gabos sa paagi kan mga sakramento asin katukduan ni San Pedro. Amen. Matindog po tabi sa pagpahayag kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin Keso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangida mauli ka ni Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ng mga santos, sa pagpatawa din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay niya rin kasagkoran. Amen. Mantang naguhurup-hurup kita kan pagtugdas kan simbahan. Mamibigit ang bukas ang puso sa Ama para sa tong mga pangangaipo asin kan bilog na kinaban. Sa lambang pag-arangpo ang sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, pakusugon kan Espiritu Santo, sa pagpadagos kan gibo ni San Pedro,
sa pagiyakan simbahan, sa tahaw nin mga kadepisilan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang gabos ng mga obispo, ang kapadean, asin mga lideres kan komunidad, magtalubo sa pagkamuot kan Dios, asin mahuyong magutob kan mga katungdan na pinaniwala sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang gabos ng mga paratubod, urog na ang mga nagaagi nin mga pagsubok, dai malingaw na si Kristo, iyo ang sariga nagapo, asin patugmadan kan sa indang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, asin mga maedad na, danay nakamutan, asin ang tabayan, kan sa indang mga familia, asin katuod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang mga nagtalikod na sa kinaban, magkamit nin kapahingaloan sa kahadean kan Dios, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para man po sa satuyang mga personal na kahagadan sa mahal na Diyos, asin sa mga pinagpromesahan niya itong ipagpamibi, idulot man po niya ito sa Santa Misang ini. Ipamibi niya ito sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit nun na, Ama, gibuha kaming danay na magsarig sa imo, linigian sa mong mga puso, asin padanaya kaming maimbod sa imo mga pagbuot, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Mato ka po tabi para sa liturhiya kan Eucharistia. Sa sarong kabareta, ipinasamo. Unano sa imo, at ipinabubuo. Makuha na kayo kanino, asin pinagpuro-puro. Manginginam ka, asin mangangaki. Sa Diyos ipinaubaya ang sa diri. Asihan mga masunod na mangyayari. Initas ang gabos na pagkatakot, iwinalasas sa iyang mga kamot. Kalookan Espiritu, ikalat sa amin. Uyan, uripon, kan kagurangan. Mangyari susuksa sa imo itinarang. Uyan, uripon, kan kagurangan. Mangyari susuksa sa imo itinarang. Mautos na
Magpamibi ka mo, mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indong atang, maako malugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nahuli kan saro sa nang sakripisyo, na ni pag-ampon, nabawi mo ang banwaan para sa imo, kaugaying warasan sa mo ang mga balaog nin pagkasararo asin katuninongan sa imo simbahan. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Han kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imo espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal lama, Diyos na maakamhan na daing katapusan. Nakagamiaw kami na sa daing sukol mong kamurawayan, nagsanggawad ka sa mga may kagadanan, sa bagsikan sa imong pagkadiyos at angani. Itagama mo ang bulong sa samo mansanang pagkamagagadanon, asin kun ano ang ikinakapahamak kan mga nawara, iyo man ang ilinigtas mo sa inda, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya, ang hukbonin mga angheles nagsasamba kan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod paman, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, an sa mong mga tingog sa kaugmahan ng mga magkairiba na nagsasabi. Banal, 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 kagurangnan. Diyos ni mga hukbo, ang langit asin dagat, panukan sa imo, kamurawayan, hosana sa kaitaasan. Bayaranan minaligdig sa ngaran ka, kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ikanang gadan banal, burabo din kabos na kabanalan. Kaya, ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan, na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugar niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, nagpasalamat, binaa kini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo gabos, asin magkakan kaini. Kainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi pagkuha niya manin kalis. Asin, giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa saya mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini. Taini ang kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Sa lampang pagkapan, may kaining tinapay, asin pag-inom ng kalis, ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamalit
Kaya kami nagrurumdum kan sa iyang pagagadan, asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanig mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapaginabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imo simbahan, na nakalakop sa bilog na kinabantanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Alexandro, asin kan gabos na klero, siringman, girumduma sa imong pagherap. An sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadandangan. Ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos na mimibi kami. Tanganing kay Iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, sa iyang esposo. Kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagayo sa imo, magkanigong maging keras, kan buhay na dayang kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa akin mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaibahan niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon na sing pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangas po kitang magsabi. Siring sa langit, ang sabong Nagawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kami natabangan kan sa imo pagkahera. Maging danay na talingkas sa kasalan asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Sa mga
Heso Kristong kagurangnan ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo. Sa kung katuninongan itinataw ko sa Indo, hari paghilingan sa mga kasalan kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigaw na siya mapatuninong, asin magkabornyog, susok sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay pong mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan po kamo nin katuninongan. Peace be with you. Ang Diyos na nagpaparang ng mga kasalan kan ginawan. Mahiraki kami. Pudero ang Diyos na nagpaparang mga kasalan kan ginawan. Mahiraki kami. Pudero ang Diyos na nagpaparang mga kasalan kan ginawan. Kami, din katuninongan. Maluhod po. Uyan, kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, paladanan manginapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad, magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Masiring sa imong ako'y sinusugod. Kapangyarihan na dahil mo sa iyong mahal. Katungdan na dahil matalikdan. Uya ako liwat sa imo atuban, dahil na matugon nga dahil
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami gibuha, an bulong na pano kan sa imong paghaherak, asin kaugaying himoa kaming magtalubo, asin siring na mag-uswag tanganing makapagayagaya kami sa imo, sa gabos na bagay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matuko muna tabi po para sa mga halipot na mga anunsyo. Anunsyo po, enot, si pa-schedule po nin pagsungko, kina, sa kada harong, mag-coordinate na lang po tabi sa opisina. Ikaduwa po, salamat man po sa pamilya Muroda para sa mga burak. Asin ikatulo, 1:30 p.m. po, magkakaigo po ning misa sa Belen. Asin 3 p.m. sa 29 po, August 29, iyo po ang fluvial procession. Salamat po. Salamat din po sa mga minasunod na padagos po nagudulot kan sa indang mga atang. Last August 16, 2026, iyo po na ang mga minasunod. Alden Marisa Teresa Bunot, Leonardo Muruda, Rodelita Muruda, Flora Salivante, Efren Cortez, Lori Cortez, Frel Alde, Clear Borse, Gaspar Pilyugo, Nancy Arellano, Elisa Abundo, Nina Dumalagan, Maria Cortez, Ani Montisillo, Raquel Bas, Mary Ann Monreal, Marne Panibi, Yunila Rieg, Juliana Porteso, Mary Susan Ulieta, Felicidad Lee, Roberto Valle, Acer Irene Julia, Melody Berrano, Tess de la Peña, Victoria Camo, Aida San Gabriel, Nisita Baguio, Carmen Alboro, Mio and Ploy David, Andy Rodriguez, Adelaida Lalong Isip, Roselet Agapay, Augusto Piñaridondo, Imelda Baguio, Salvi Bitbit, Gemaline Salva, Andy Rodriguez, Marilu Malate, Leo Moruda, Marites Sia, Salvacion Manacob, Glessy Galero, Salvador Tabinas, Mary Jean Lita, Antonio Abalayan Jr., Menchi Arga, Ronald Moruda, Marites Pana, Maria Sadja, Josie Gavino, Noel Celeste, Helen Cory, Marilyn Sales, Maria Jean Harukhuk, Rebecca Baguio, Lau Ponce, Lordelita Salaw, Evelyn Abalayan, Nelson De Leon, Maribel De La Peña, Marites Simbahon, Victoria Asuncion, Rosalie Baliscas, Salvacion Bronsal, Napoleon Andal, Adrian Parpan, Romeo Manalo, Lolita Onagles, Leonida Javier, Salvacion Panibi, Salve Contreras, Marlene Lianza, and Maria Lourdes Manacob. Salamat po sa Indogabos. Matindog na po, tabi. Kung may nagbe-birthday po sa Indo, magdidi na lang po sa Inutan para sa special blessing or nagkakaigwa po ng wedding anniversary. Mayaman po. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bindisyonan ka mo kan Diyos na makakamahan. Anama, asin ganaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na po, ang misa lakaw ka mo sa pagkamo at kay Kristo. Salamat sa Diyos. Happy Sunday po sa Indo, Kapos. Happy Sunday man po.